Ahoj kamarádi, tak Kde vítám tam, vás tamhle. Vítám vás u dalšího dílu tady těch rozhovorů z tréninku. A je to Survivor edice, což znamená, že tady mám dneska Johanku. Ahoj! Nejlepší Survivor hráčku. Pojď. Čau. A vlastně zatím jsme tady měli hosty jenom z té letošní série, ale ty si vlastně dokonce Denisa říkala, že jsi byla její favoritka. Fakt? Tak to jsem nevěděla. No, normálně jsem se jí tady ptal, ona říkala, že koukala na předchozí série a že k tobě nejvíc zhlížela, že ti fandila. Aha. A jí se to bohužel úplně moc nepovedlo, vypadla jako docela brzo. Ale bojovala. Ale bojovala. Právě, přesně. Ale to je zaujímavé, lebo ja napríklad, keď som ako komentovala ešte predtým, ako bola spustená táto tretia séria náboja, alebo teda v telke, tak práve som ja Denisu ako bola taká, že tam ako neprebehli také vzájomné sympatie z mojej strany, ale zase potom v hre, už keď som ju videla, tak si hovorím, že akože ide, že sa snaží, že bojuje, že zapája ten mozog, že sa snaží proste nejakým štýlom sa zapojiť do tej hry a vytvoriť si tú alianciu, no ale bohužiaľ, chudiatko. No, já teda jako jsem to měl podobný, protože já jsem, když jsem jí hodnotil jakoby v Survivoru, tak mě nebyla sympatická. Byla taková jakože nemastná, neslaná, úplně jsem si říkal, jako, že to. A pak jsem právě jí jako vzal na ten rozhovor a říkám si, ta bude možná taková namyšlená modelka, jako, ale byla úplně skvělá, prostě jako, a líbilo se mi, víš, že se z toho jako neposedala, víš, jako, že se snažila fakt hrát a že i jako, no, prostě taková holka do nepohody, jakože pavouci, jo, jako vadí mi, ale jako tak zvládala mi vadili to. Pavouky, aj tebe vadili. Jo, no. Ale zvládli jsme to. Áno. Ty už si říkala, že by se tam klidně vrátila znova. Aj ty si hovoril. Já už teda možná taky, jako teď jako už je to ten teraz, rok po tom, co jsme tam byli, tak už jo. Teraz 5 minút dozadu si povedal, že by si tam Jo, možná, vrátil. možná. Takže pôjdeme s Adamom. Či čo? Jo, možná. A kam pôjdeme? Ne, no tak normálně já jsem začal přemýšlet nad tím australským Survivorem, Ja, víš? že na All Stars. Ne, to ne. To nie? Tak to já bych nebyl v All Stars určitě. Ale prečo by nie? Že bych si vzal knírek a šel bych jako znova na casting, víš, jako že bych byl nový hráč. No nicméně, jdeme se dát do dnešních soubojů a začneme plenkem a tentokrát jsem se rozhodl udělat ten plenk trošku náročnější a budeme to zkoušet na bossu. No, dobre. Já jsem si to teď zkusil předtím, než jsme Počkej, zapli ale- kamery, no ale dobre. víš co, jak se říká, Survivor není fér. Niečo ťa ten Ondro naučil. No. A do Survivoru nepatrí emócie. Takto? No, přesně. No tak mi povedz. Jo. Já si myslím, že na to můžeme rovnou nastoupit, je jedno jak. Počkaj, ale ja tu mám akože súťažiť s kráľom balancu, ktorý vyhral všetky individuálne imunity pri balancovaní. Adam, Já si to musím trošku posunout. Počkaj. A tu sa budeš držať takto? Jo, bez kolenou zkus. Počkaj. Dobrý, ale dobrý. Hezky. Ale u tohohle se budou otázky pokládat blbě. Počkaj, ale už dávaj, ale v plenku nemôžeš byť viac ako minútu. Tak já zapnu stopky, počkej vteřinku. Ty Dobrý. si sa zbláznil. Ježiši Kriste. No rob! No, tak, chtěl jsem se tě zeptat na to, co ti nejvíc chybí ze Survivoru. Ty, Jasně. A moje večerní povídačky. tvoje večerné povídačky a mohol by si povedať divákom teraz v tejto pozícii, že ako si lovil husu. Či čo to bolo, sliepku? Jo, jak jsem honil slípku Ako si... a jak jsem se u toho připosral. Tak. No, tak... Že ako sa to stalo vlastne? Ne, hele, jako tady podávám otázky já, takže ty budeš teď mluvit. No dobre. No, zkus to převyprávět ty, jak Takže ako to bolo? No, sedeli sme v prístrežku, bola už tma a nikto nič nevidel, iba ty si videl nejakým svojim nočným videním. Je to cítit, viď? Do riti. A videl si tam tú sliepku, čo nám tam chodila po kempe. No a ty si zrazu z ničoho nezobral kameň a šmaril si ho a trafil si. A sliepka zakotkodákala a vzletela a začala utekať po kempe. A samozrejme to ako ty už nezvládol? Ne. Ale neverím. No, tak. A mám to dopovedať? Jo, můžeš klidně. Mám si ešte aj dvihnúť jednu ruku? Můžeš klidně. No a potom vlastne, ako si tú sliepku trafil, tak ty si sa chcel za ňou rozbehnúť a ešte ju kopnúť, že? No ale ako si napriahol nohu, tak tým, že sme mali všetci črevné problémy, tak ti proste ušlo do gatí, no. Já si myslím, že to stačilo. Dala si skoro 2 minuty. Stopky jsem zapnul pozdějiš, ale minuta 36 to byla určitě. Ježiši Kriste, dobre. Jo, nádherně jsi to zvládla. No, ale neviem, v akej pozícii, podľa mňa som bola... Ne, byla si hezky rovně. Fakt?
Lebo ja si teraz robím pilates kurz a napríklad tam všetci, že oni nevedia plank, že nevedia urobiť správne plank. Ja viem plank, ja idem. No a normálne ma tak ponaprávala tá pani na tom pilatese, že ako má byť správna pozícia toho tela v tom planku, že som sa tam skoro neudržala som to. Hustý. Takže budeš trénovat pilates? Robím si kurz na pilates, na inštruktore, takže by som sa tomu chcela venovať. A co ti nejmíň chybí ze Survivoru? Najmenej... Jako co už by si jako znova nedala? Vieš čo, asi to psychické vypätie po tom zlúčení pre mňa bolo asi najťažšie vtedy. Fakt? Zlúčení? Po zlúčení, tých pár dní, kedy vlastne sme sa zlúčili ako dva kmene a začali sme zase žiť v tom veľkom počte, na tom malom priestore, kde už sme boli vlastne, my sme si urobili takú, nechcem povedať, že happy family, ale keď sme tam boli 7, Žanet trošku štrajkovala, ale my 6 tým pádom sme mali ako takú viac menej pohodičku a potom to bolo také ťažké pre mňa. Takže tam to bolo akože vypäté a to je to, čo mi nechýbalo potom. Alebo mi nechýba teraz. Ale ináč všetko. A koukala jsi na tu sérii naší jako znova? Ne, já taky ne právě. Já jsem viděl, jenom když jsem se vrátil, tak ty díly, co běžely. Jako. Ja som videla Môj duel s Hankou, videla som to, ako som vypadla a videla som prvý diel a to je asi, a finále som pozerala so všetkými v tom duplexe. Ale to si ani nejako nepamätám, že čo tam všetko bolo. Takže nie, ale veľa ľudí mi píše, že vlastne prestali pozerať tohtoročnú sériu a pozerajú tu minuloročnú ešte raz. Jo. Takže v tuhle chvíli jsme se přesunuli na míče a budeme tady balancovat a můžeme dál pokračovat v našem talku. Ale ja chcem, aby si sa humpálal. Mám takhle poskakovat, jo? Áno. A zvládneš ten míč odlepit od země? A ty? Já ukáž mi, jenom to teď nechci ukazovat. Ukáž mi ako na to a ja proste do toho pôjdem hneď po tebe. No poď ty král imunit. A zvládneš si na nich stoupnout? No skús ty ale prvý. Oni to umí lidi, ale já ne. A kto to vedel? To nevím. Kto to spravil? Nevím. Z tvojich hostí niekto to Zatím spravil? nikdo, ale můžeš být první, můžeš mít premiéru. Tak ja skúsiť. Klidně pojď ji vzít zblízka, ať tam máme ten pád. Vydrž. Stoupnout si. Koľko mi dáš za to, keď sa postavím? Dostaneš individuální imunitu. A máš tu nejaký náhrnelník, teda okrem toho mojho? Ty brďo, no. Ale keď není za mnou taký stĺp, že si drbnem hlavu, No, hej? 2 tam jsou. Adam! Piči, ja to nejako zvládnem. To piči tam nedávaj, Sebko. Ne. Ale hej. Počkaj. Ne. To je jako vážně. Aha. Protože teď to musím udělat i já, že jo? Tak poď. Nie, že si na vienko strč. No poďme. No dobře. Ak ma zhodíš, tak ti dám pesťou. Já tebe sletím. Choď ďalej odo mňa. Jak to mám asi udělat? Ale ja sa teraz nemôžem na teba dívať, bereš mi balans, keď sa na teba dívam, zahýbeš. Ale dobrý. Hezky. No poď, dávaj. No tak počkej. No, je to těžší, než jsem si myslel. A ty si to ešte fakt nikdy neskúšal? Ne. Ja idem ďalej od teba, ja sa ťa bojím. No, poď. Ty máš prosté tenisky totiž to podľa mňa. Na píču. No dávaj. Postav sa. No. Dáme ešte raz. Ja už som teraz frajerka, vieš? Lebo už proste som už prišla na to. to. Hej. Ale ty si tiež odkúkával techniku odo mňa, čo? Že musíš rovno balanci a hmotnosť nejako Si dala nohy na široko, teraz dariť. Do píče. Dobre. Už stačilo. Hezky. Takže Tak, som ťa porazila. to jsem nečekal. Tu část, kde mě to nešlo, vystřihneme samozřejmě. No a teď jsem se tě chtěl zeptat na letošní sérii, jestli se díváš a jak tě to baví a co říkáš na ty kontroverze, co tam jsou. No, dívam sa, ale ako neteším sa až tak na to úprimne. Nie je to proste také, že sa neviem už dočkať, kedy bude ďalší diel. Takže si to púšťam akože večer pred spaním. Majo pritom zaspí. Ale ja pozerám, ako, vieš čo, je to také, že každá tá kmeňová rada, akože žiadna z nich nebola taká, že preboha. Jako taková, kde si třeba vytáhla nějaký ESO z rukávu, že jo? Ty si že vedel o tom, že budem vyťahovať tú skrytú imunitu pre Karolínu? Nevěděl jsem. Ty si nevedel o tom, že? Že jsem ti vtedy neverila. A je to dobře, protože mě to extrémně bavilo, takovýhle kmenový rady. Ja měl rád, když se tam něco dělalo. Aký bol tvoj pohľad? Ukáž výraz, keď som zdvihla ruku.
Ale o výhode si vedel, že budeme vyhlasovať Andrejku, to už sme sa vlastne vtedy dohodli. Asi jo. Hej, no lebo to sme vlastne už vedeli, že dopredu, že to musí sa to stať, inak by šiel jeden z nás skôr. No. A co si myslíš o tom, jak to ty lidi vzdávají? Ja tým, že proste by som sa v živote nevzdala a bojovala som podľa mňa tak, ako sa dalo, aké som mala možnosti, tak ako rozumiem, každý má nejaký svoj osobný príbeh, nejaké to vnútorné prežívanie a vieme, že na tom ostrove proste tie emócie fakt sú akože vo výšinách úplne vybičované a že všetko prežívaš jednoducho, ja neviem, 10-krát viac násobne. Čiže aj to spojenie sám so sebou je proste hlbšie. A napríklad tak, ako som sa cítila v spojení sama so sebou, sa teraz už nedokážem tak nejako naladiť na to, lebo tam bol na to priestor, to ticho, proste ten čas a tým, že som nebola zahltená ničím iným, len vlastne potrava, jedlo a nejaké stratégie, hej? Takže ako rozumiem, že oni keď sú v tomto spojení, takom hlbokom sami so sebou, tak proste prežívajú všetky tie veci, čo majú vo vnútri a ja neviem, no. Ale ako nekvitujem, no. No, ty jsi nakousla teď to spojení sama se sebou, ale taky si předtím říkala, že vlastně Tomáš o tom mluvil taky, tak nějak. A já jsem se chtěl zeptat, protože právě jsem viděl nějaký rozhovor s Tomášem, kdy on říkal, že tam ztratil svoje špatné návyky, ale i svoje dobré návyky. A tím způsobem vlastně ztratí člověk i tak trošku sám sebe. A já to mám úplně stejně. Já vím, že vlastně jako člověk tam ztratil vlastně spoustu špatných návyků, ale zároveň i všechny ty dobré věci vlastně jako, já nevím, toho bych musel vyjmenovat strašně moc, ale vlastně jsem tam jako ztratil úplně všechno a musel jsem začít jako odznova to jako budovat a vím, že tam jsme měli nějakou představu, jak to budeme budovat, že jsme si vždycky jako říkali, jako, že s tímhle začnu a tohle změním a z tohohle si budu víc vážit a tak a i že jsme měli různé cíle a plány vlastně. Vím, že si říkala, že by si chtěla mít vlastní kuchařku, že by si chtěla rozjet nějaký jako takovýhle věci, tak bych se tě právě chtěl zeptat na nějaký ty návyky, jestli se ti něco úplně změnilo. Vím, že si nejedla maso, v Survivoru si ho začala jíst a další věci, no. Do toho skočiť, tak ja ako berem, že ak niekto má takýto názor, ale ja skôr by som povedala, že sme si udržať tie dobré návyky, alebo sme sa nedokázali vrátiť tým dobrým návykom potom tu v tomto svete, lebo ja si nemyslím, že ja som počas bytia na ostrove stratila nejaké dobré návyky. Práve že tam sa také by všetko zlepšovalo v mojom pohľade. Ja som sa najlepšie za celý svoj život cítila tam. Ja som sa necítila nikdy lepšie po mentálnej, po fyzickej, po ešte možno aj duševnej stránke, aj keď boli tam ťažké momenty, ale ťažké momenty sú aj teraz. No ale čo sa týka všetkých tých plánov, ktoré sme mali tam, tak boli sme ako brutálni idealisti tam všetci, hej, že ale viac menej to bolo všetko spojené s tým, že keď vyhrám, hej, čiže tá výhra by bola určite jednoducho ten prvý veľký krok k tomu, aby sa dali ďalej tie veci naplňať. A ja tým, že som prišla, tak som nejaký ten šok máš, hej, ten kultúrny, to boli také 2 týždne, že sa mi to začalo prelievať, potom to na mňa došlo. No a potom začali byť proste strašné hejty skrz sociálne siete a mňa to tak nejako proste položilo, že ja som prestala mať chuť akéby tvoriť veci. A tam sa to celé zaseklo. A teraz som zase v tom bode, že už sa zase otváram a idem a chcem. Až teraz. Po roce. Vieš čo, v lete to tak začalo byť, že už som bola taká, že fajn, že už serem na to, čo si ľudia myslia, ale trvalo mi to, kým som akéby späť tú svoju sílu, tú seba dôveru možno nabrala naspäť. Čiže mňa skôr ten návrat do tej reality položil, ale nie je to bytie na tom ostrove. Takže, no jasne. Takže ja skôr berem to, že tie projekty všetky, ktoré mám, tak chcem k ním ešte nejakým štýlom dojsť a spraviť ich, naplniť, ale nechcela som na seba tlačiť, že proste hneď to teraz musí byť, lebo sme si to hovorili, že hneď po príjazde proste na tomto idem makať. Ja som mala dosť práce sama so sebou a nie ešte vlastne tvoriť a robiť tieto veci. Takže taká je moja odpoveď. Takhle? Ale Adam, ty máš panvu tiež, hej? Je to dobrý? Takže nahmataj si lonovú kosť a ideme. Panva dopredu a panva dozadu. Dopredu a dozadu. A teraz pôjdeme, akože predstavíme si, že tu je 12, tu je 3, 6 a 9. Takže ideme 12, 3, 6 a 9. A minimálny pohyb v kolenách, hej, iba panva. Krují. No dobre, áno, ale to musíš rozcvičovať panvu. Já rozcvičuju, já nejsem jako prkenej, já jsem jako... Ale vieš, že aj muži majú panvu? Jistě. Aj panvovedno. Jistě. Hej? Lebo veľa mužov si myslí, že nemá panvu. Že majú vlastne iba stehenú kosť napojenú na chrbticu. Teď o tom říkala jedna klientka na tréninku, přišla a ona jakože, no,
Já trénuji jejího přítele, víš? A ona přišla, no, musíš s ním začít procvičovat jako pánev. On je takovej jako to. Rovný. Chápu. Že mobilitu pánvi, hej? No dobré. Takže co se jde dělat? Nacházíme se na třetím souboji a to je házení. A minule, když jsem tady měl Denisu, tak jsme házeli poměrně z malé dálky. Ano, a bylo to až moc easy. Hej. Takže teď budeme na bosu. A já chci, aby jsme stáli na jedné nohe, Adam. Na jedné noze, dobře. Při tom házaní, hej? Jo. Vyber si, kterou chceš nohu. Já jsem včera běhal intervaly. A? Máš svalovicu? Extrémně mě bolej lejtka. Takže a teraz ja chcem zhodiť tvoju, či ty moju? Ne, ty svoji, já svoji. Ježiš. Počkaj, musíš to si není nájsť dobrý, to není dobrý. Počkaj, ale ešte nechoď. Se extrémně kejve ta noha. Od štartu. A ja sa kývam, počkaj. No, môžeme. 3, 4. Tak nic, tak teď znova. Tak je nic. Dobre, počkaj. A teraz musíme vymeniť nohu. Jo, dobře. Teraz druhú. Tak 3. Počkaj! No. 3, 2, 1. Mohla mi tam ale skoro. To by normálně spadnul dovnitř. Dobre, teraz dajme obidve nohy. Poď. Ještě jeden mám. No hoď. Easy. Ale ešte musíš aj tie spodky, hej, zhodiť. Dobře. Akože všetko. Tak můžeš. Tak počkaj, na ktorú nohu tak sa na dá? levý teď. Na ľavú? Počkaj. No. Počkaj, Adam! Adam! Teraz. Pojď. Hezky. No, ale máš to vyšší teď. Ty jo, už mám docela dostal. Ono to není tak snadný. Ale dobrý. Ty sa triafaš tam do tých košíkov skôr. To tvojí ještě schodím. Tak toto som dobre ľava. A s Denisou si skade triafal? Tady, na šířku. Ty ma nehal vyhrať, čo? Jsem chtěl přišel o sluch. Já jsem viděl, jak si sundává ty sluchátka. Prepáč. Paráda. Hezky. No, to bol spätný. Ešte, že ste pustili tú kameru, jo, by to nebolo to vidno. nebylo natočený. Stepko. Hezky. Takže jsme na konci naší výzvy. Já ti moc děkuju, že jsi přijala pozvání sem ke mně do rozhovorového tréninku. Aha. A poslední věc bych tě poprosil, jestli by si předala divákům nějakou radu na závěr. Ideálně samozřejmě něco třeba k Survivoru, kdyby někdo se chtěl třeba hlásit do další série. A nebo to může být i klidně něco obecného, prostě jenom tak do života. Pustíte mi aj takú tú motivačnú hudbu? Já to tam přidám v postprodukci. Takže pre tých všetkých, ktorí sa budú hlásiť do ďalšej série, tak najlepšia rada, akú vám môžem dať, uzavrite si všetky vaše vnútorné boje a rozpory pred tým, ako pôjdete na ostrov, pretože tam to bude vyšperkované do úplných výšin a jednoducho vás zožere vlastné svedomie, vlastné pocity a treba tam ísť naozaj s čistou hlavou, s čistým srdcom a so silou vnútornou na to, aby ste boli odhodlaní vyhrať. Hezky. Jak tomu přidám hudbu z Rockyho nebo něco takového? Nie, tu daj tu z Titaniku takú, alebo ako takú. Z Titaniku k tomu, dobře, tak jo. Tak ještě jednou děkuju, jak tobě, tak i vám, divákům, že jste sledovali. Samozřejmě sociální sítě Johanky budete mít v popisku videa a mějte se krásně. Čau! Ahoj. Čau.